Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalámu aláikum. Fake news, golot information, iín kensar biyaramottu aró házar guna hóraf. 2019 or mazé zibá niki virus, corona virus buli hoi soillé lak lak manúic moijjé. E fake news híyattu aró házar guna hóraf. Ekzonoré ekzone golot information don, yíanottu aró boro kada crime, duniyabi kanunor mazé yó nái, ar Islami kanunor mazé yó de asé guná. Duniyaiye basi loiyóre laikké, duniyair mazé zedún niki TV channel ókkol asé, duniyar torfóttun fottí bosóre bosóre ekkán statement bair ó. Ziyánor mazé hon decór channel-e, hon decór koume, háre hondilla golot information ókkol, all best information ókkol de. Fura duniyaiye basi raikké de héçe, foóila cúrur mazé India. India endilla namot dec boni giyé goi de, fura duniyaiye India hókumot ar India TV channel, India news hoiyaré de asé, lombor 1 fake information doiya buli hoi de asé certificate diye. Yián de duniyar ekkán hotá. Zodi honikkiye zodi añáttun fusar goródde óito gile, fake information, golot information hon koum ar hon zate de hén zodi hoilé, añí añárar koum Rohingyar nam loiyum. Kiyólla? Añárar Rohingya koum duniyar mazé lombor 1 golot information don. Añárar koumottún, aijja añárar koumottún buli no, hodún koumottún adot asé. Diyán adot. Ekkán fitorot, ekkán adot. Insane zodi kucíc goillé, adotoré bodoli fare, mogor fitorotore bodoli no fare. Yá yó golot information, beha uzu hotáre beha gorí, fona kela, kesa kelaré fona kela buli hoi, golot jankari ókkol dibar tojuruba, jankari, experience, ibá añárar koumottú be asé de, hono koumottú nái, alhamdulillah. Añárar koumottú Rohingyattún elóm asé. Zodi elómoré zodi sóiyi zagar mazé estemal goríle koume faida fa. Mogor añárar koume estemal goríbo de golot informationor zoriya. Te yián aijja video kiyólla hoidde hobar ni? 13 tarík 5 macor ekkán video social mediar mazé beci soler. Onora házar házar maincé like goijjé de asé, share goijjé de asé. Video yiánor mazé fua giyé de Ferampuror mazé zedún niki manúic asé, beggúnoré de asé AA party de asé góttu duñra diyé, taráre de asé góttu zaibolla buli hoi de asé order diyé. Endilla fake news yián, endilla ekkán biyaramot duli giyé de video yián, házar házar maincé zani no saiyóre, buzi no saiyóre share gorá cúru. Te yiánor sombonde jankari ki? Mogor video sóiyi, saiyó ma bala, information golot. Video sóiyi. Video sóiyi de, yián video óilde de asé, onorattún yad tákibo, Monduttún de asé, manúic nela diyóre, Mondur manúic de asé, Dargofara, or Ferampuru, Borgilor mazé goli accíl de asé. Te abar Mog hókumor, Mogor torfóttun hoiyé de, tuáñra yá zar zar góror mazé tete zai fariba. Tuáñra Mondu zar zar góror mazé tete zai fariba. Onora niliyóre de asé zogói, lastar mazé aiyó, añára onorare de asé bara diyum boi. Hén hoi de asé, e torfóttu zare manúic udum, manúic de asé, Dargofarattún, Ferampuruttún, beggún nelaiyóre de asé, ekkán mazé dola goijjíl, Mondu zar zar góror mazé tará tará foóñsa dibolla buli. Te video híanoré, 13 tarikor video banaiyóre, hodún Rohingya báiyain, ziíne niki koumoré sob somoi golot information ókkol di diyóre borbad goijjé, yáye borbad gorát asé. Híanor mazé de asé hotá gola diyóre hoódde, yián de asé Ferampuror ekkán video, Ferampurottú de asé Mog party ye de asé Musolmanoré duñra diyé, ziín niki video onora dekó already. Video ma ki buli hoó duñra diyé, Mogor support goróiya de asé onora só, iínor ki hosúr de. Te yiánor sombonde añí dui tin dinor age zedún niki sina funa manúic ókkol asé, fuañijja manúic ókkol asé, beggún añáre de asé dui tin dinor yiánor sombonde information magedde. Te Ferampuror mazé hóbor sailam. Ferampuror bor madrasar mazé hoto cúndor gorí zolta ór. Maincé guru gusso hár, zoltar mazé thiañ tuler. Taráttu fusár goillám de endilla maa bala ekkán, ítara hoódde íba diyé de information hoiyé de íba honnúa. Eçé héndilla honó ekkán maa bala noóiyo, incáalla noóiyo óibo. Dargohar mazé fún gorí sailam, ítara yó hoódde noó, eçé héndilla maa bala noóiyo. Abar Habal bilor mazé hodún manúic asé ekkán zagar mazé, héçe fún goillám. Tará yó hoódde noó, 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 ín dade gollot hóbor ókkol. Buijjó ni? Abar Mundúr mazé fún goillám. Goto 2 din age yiánor sombonde bicí bout mikká fún goillám. Tará yó hoódde noó, noó, hoódde ín dade gollot hóbor ókkol. Te étolla bóli hoódde añárar koum, onorá, maincé añárar decór mazé ekkán hotá hoóba, elóm no táile bóle ekkán gorí hélom óile táka foré. Honó kada bidiyóre gollot zankarire sóiyi dóil gorí banaiyóre fura duniyar mazé kiyólla pec goró de. Yiánor zoriya tuñí de views de faiba, netor mazé views faiba. Mogor koum hoddúr borbad ór hoi faro né? Añárar koumor hodún adot ki hoi faro né? Uite kiyólla hoiyé, aññí yó hoiyúm. Uite kiyólla hoiyé, yián te ekkán gorí buzí no sa. Uite kiyólla hoiyé, aññí yó hoiyúm bóli dade aññí yó post gorá cúru. Yián añárar koumor ekkán fitorot. Añárar koumoré zodi hoilé, ó bái, folana zagar mazé bóle gurúye laré dóijje. Óne, tuñí zoóddiya gurur laré saibólla bóli. Fotóttu ezonore fusár goródde, ó bái, gurur laré dóijje bóle óine. Híde tuáñre ki hoibó, ó bái, sóiyi gán no hoibó. Ó bái, halawaye lal guáre mari ekkuare fana gorí félaiye. Zula dán ela félaiye. Mogor aijjó guru dinúa de asé, maçor mazé no dane, laré dóribolla bóli. Tuáñre ki hoiyé? Mari óre fana gorí félaiye. Yián añárar koumor adot. Fura duniyar mazé hodún dhoilla bodhoilla manúic loi lot failam, mulakat goillám. Ostreliyar mazé honóggua zodi Ingirazottú zodi tuñí yián fusár goillé, folana zagar mazé bóle kendilla ekkán ór, óine, óiye né, en óile, maybe, maybe mani óito fare, óiye follan, en hoibó de. Yián foralika imandar maincór ekkán foriso. Óito fare. Yá añárar koum 2017 baade ICC kuthor mazé Ruáingar kes soler. Ruáinga ókkole de asé sobut ókkol bóle post gorédde social mediar mazé. Óre gana, gana mazé de asé bicí diri Ruáinga no dá óiyo. Gana mazé furunda refugee, mazé furunda asé refugee camp mazé oindóijjil. Híinor video hodún de asé social mediar mazé post gorér, Bormar video bóli hoiyóre de asé. Híin añára tuñí goijjó de no, Ruáinga boro boro neta ókkole de asé post goijjé de video. Te lastottu duniyai hoódde beggún de fake. Te onora sóiyi gánore fake kiyólla banai félo? Tuáñra sob somoi Ruáinga koumore Bormar ducmon kiyólla bano, decór ducmon kiyólla bano de? Náki hodún baf baki asé de Ruáinga koum, nizor decór ador muhábbotor zoriya táki gorí decór bútore, náki taráre náki de asé, Bangladecór mazé onorár fúañti kemor mazé golaibolla arzu goródde? Bicí corom lage de hom, añárar koum hoóde yián. Kemor mazé tákodde begairot insán táke de kemor mazé. Aijja honó tuáñráre giya hoóidde no. Tá buijjó niya? Toi kiyólla gollot zankari ókkol duniyare doódde, Ruáingare doódde? Ruáingar foran ekkán ettiri ói táikke, hotór mazé kiyó buli hoó biccác nái. Héçe tuñí de asé gollot zankari ókkol dor. Corom no goró né? Ar share goró de báiyain ókkol. Onora de TikTokor mazé bicí en en goró. Toi iín ekkán gorí process gorí no faro? Sóiyi iín náki gollot, añára ekkán buzí sai, iín ekkán gorí zani no faro? Kiyólla fús, fús, fús share ókkol goródde, live ókkol goródde? Iínor zoriya, gollot zankarir zoriya nizor koum ettú dukkór mazé aiyé goi de no né? Aijja Ruáinga endilla musibotor mazé no foitto, tuáñr gollot information donor zoriya, tuáñr gollot video bananor zoriya, ei Ruáinga koum eddúr tol takar mazé aiyóre foóñiccé goi de. Tuáñr zoriya. Aij foijjonto keén buzí no faror? Fake news ókkolore kiyólla fura duniyar mazé supply goródde? Uite na gorér, tuñí kiyólla goródde? Bormar hókumote ducmoni, Bormar hókumote Ruáingare maijjé no mare de no, yián sóiyi. Mogor tuáñra duplicate endilla banai félaiyó, sóiyi gánor dada asé gollot boni giyé goi. Nizor demakkúa estemal goró. Elóm no táile hélom óile lakó. Honó ekkán ham goitté murubbi ókkolor mocora loi goró. Insaniyot bono, insan bono. Gollot information duniyar